Huri rawa ake ki te ao pāpāho Māori, ā, ko Huirangi Waikerepuru tērā, te teo herenga waka i uaki ake ai te reo irirangi Māori tuatahi o te motu, arā, ko te reo irirangi o Te Ūpoko o Te Ika i te tau 88. Taro ake ka rangiwhāwhā haere ngā mahi pāho reo Māori i te whenua. Nā, kei tō mātou tari i Tāmaki Makaurau nei a Te Rauhiringa Brown. Te Rauhiringa, he aha ngā kōrero e rere nei i waenga i tō tāua rahi o te ao pāpāho Māori? Ā, e auē ana o Rini, ā, kua haukerekeretia ngā ngākau, ā, kua whati te iho te marama, ā, e tangi mōteatea ana a tini me mano i tēnei wā, heoi ko ngā roimata me ngā mihi e rere kau ana. Te ihorei o te ao pāpāho Māori. I te ōroko tīmatanga mai o tēnei mea te pāho Māori, hai tā tēnei ika āwhiro o te rāngai, I reira pū a Ahorangi Huirangi Waikerepuru. Te mana o Te Upoko o Te Ika i tōna nei tīmatanga ake. Ka rongo ake e kara, e Hui, ko koe tēnei kua haere i roto i te rā nei. Tērā tētehi o ngā hua matua o te kerēme mō te reo Māori, arā, me whakamana, me tiaki hoki e te kāwanatanga te reo. Otirā, ko te ao pāpāho te huarahi e tutuki ai tērā haepapa. Ko rāua ko Tā Kereama Rātima, ko, ko, ko ō rāua ingoa i runga i te, i te pepa i haere ki te Kōti Matua e tono ana mō tētahi wāhanga mō tātou te iwi Māori i runga i ngā reo irirangi pouaka whakaata o Aotearoa. Nāna i eke panuku ai ngā wawata i whānau mai ai ngā reo irirangi Māori o te motu, Te Māngai Pāho, ā, ko Whakaata Māori tērā i te tau 2004. He toa ia i pakanga nei mō te mana o tō tātou reo ki Aotearoa nei, ā, kia puāwai ai ngā kaupapa pēnei i ngā reo irirangi, pēnei i te Whakaata Māori i roto i ngā tau. Nō reira, e kore e mimiti ngā mihi ki a ia, otinō ki tēnei kāhui tangata i pakanga mō te mana o tō tātou reo me te mana o te iwi Māori i roto i ngā tau. Ā, ko tōna rahi o te ao pāho Māori e tangi apakura nei. Ko te hūpē e heke ana, ko ngā roimata. He aha ai ēnei mihi atu ki a koe i roto i tēnei wā? Ā, he wā anō, ā, ka hui tahi nei tātou te hunga ora, ā, ki te kōrero i ngā kōrero e tika ana, ki te tuku i ngā kōrero poroporoaki e tika ana, ā, mō tō tātou tau eke, mō tō tātou rangatira, ā, a Uirangi. E te manuwhiti tua o te ao pāho, kia auto moe. Ā, me pēnei pea te kōrero o Rini, mei kore ko ia, ka kore pea tātou mahi e ora ai, nā reira me mihi ka tika. Heoi, i rongo koutou, hei tā Jamie Tutahi, he uri anō o Taranaki Maunga, ā tōna wā ka whai wā te hunga ora ki te tuku poroporoāki ki te manu ariki whakataka pōkai o Taranaki, ā, ka mutu, ā, o te ao o Rini. Tēnā koe, Te Rauhiringa Brown atu i Tāmaki Makaurau.